Ahora yo estoy aquí. Estoy aquí en mi cuarto y yo soy un gran youtuber. Hago videos chidos y entretenidos. Y mi hermano me obliga a hacer cosas que a mí no me gustan. Sí, me obliga a hacer muchas cosas. Me obliga a hacer muchas cosas que a mí no me gustan. Y yo hago videos chidos y entretenidos. Y también hago buen contenido para mi canal de YouTube. Y sí, y sí, me obligan a hacer muchas cosas a mí. Pero yo no puedo ni hacer ni decir nada, no puedo. Y luego mi hermano ya no se acuesta como una persona normal, ahora tiene que subir sus pies. Y luego no se espera a que acá se ponga dorado, no se espera, se levanta luego, luego. Y luego a mí me hace ruidos, a mí cuando yo estoy dormido, me hace ruidos. No me deja dormir. Y yo voy a seguir subiendo videos todo el año. Y si les gusta este video no olviden regalarme un like.
dejar un comentario en la parte de abajo del video y yo estoy leyendo los comentarios. Y suscríbanse a mi canal de YouTube y activen la campanita de notificaciones para cuando suba un nuevo video YouTube les notifique. Y comenten, compartan, denle like y suscríbanse a mi canal de YouTube. Suscríbete y nunca más estarás triste.